Hello everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I'm going to show you how to stir fry ginger with chicken. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបឆាខ្ញីជាមួយសាច់មាន់ Prepare the ingredients. រៀបចំមាន់ 2 pounds of chicken. សាច់មាន់2ផោន Rinse well in cold water after rubbing chicken with salt. បន្ទាប់ច្របាច់មាន់ជាមួយអំបិលយកទៅលាងក្នុងទឹកត្រជាក់ឲ្យស្អាត Remove the head if you don't eat it. កាត់ក្បាលមាន់ចេញបើញ៉ាំមិនកើត Cut off the toenails off the joints. កាត់កញ្ចក់ជើងមាន់ចេញ Cut the meat into small size. កាត់សាច់មាន់ទូចៗ 2 green onions. លឹកខ្ទឹម2ដើម On a clean cutting board, cut the green onions into slices. Use them for garnish. លាងជ្រុញឲ្យស្អាតយកលឹកខ្ទឹមហាន់ស្ដាងៗដាក់រោយពីលើ 14 garlic cloves. ខ្ទឹមស14គ្រាប់ Mince into small pieces. ច្រាមទូចៗ 5 thumbs of ginger. ខ្ញី5ដុំ Slice, then cut into julienne. ហាន់ស្ដាងៗកាត់វែងៗ Combine the ingredients. ផ្សំគ្រឿងទាំងអស់ In a hot skillet, start with 4 tablespoons of oil. Add more oil if needed. ក្នុងខ្ទះក្តៅដាក់ខ្លាញ់4ស្លាបព្រាបាយថែមទៀតបើត្រូវការ After 20 seconds, add ginger. ចាំមួយសន្ទុះដាក់ខ្ញីចូល Stir in medium heat to bring out its flavor. កូរក្នុងក្តៅមកភ្ជុំដើម្បីឲ្យចេញជាតិ 3 minutes later, 3នាទីក្រោយមក drizzle 2 tablespoons of oil. Add minced garlic. ដាក់ខ្លាញ់2ស្លាបព្រាបាយហើយដាក់ខ្ទឹមសចូល Stir garlic for 2 minutes. កូរខ្ទឹមស2នាទី Add chicken. Turn up the heat to high. Toss so the meat can cook on each side. ចាក់សាច់មាន់ចូលតម្លើងភ្លើងទៅកម្ដៅខ្ពស់កូរឲ្យសព្វដើម្បីឲ្យសាច់ឆ្អិនល្អ 8 minutes later, 8នាទីក្រោយមក add 2 teaspoons of rice cooking wine. Stir thoroughly. ដាក់ស្រាធ្វើម្ហូប2ស្លាបព្រាកាហ្វេជ្រាវឲ្យសព្វ Add 2 teaspoons of oyster sauce. ដាក់ទឹកអូអ៊ីវ2ស្លាបព្រាកាហ្វេ Add 1 teaspoon of fish sauce. ដាក់ទឹកត្រី1ស្លាបព្រាកាហ្វេ Toss again. កូរទៀត Add 2 teaspoons of Yoshida's marinade sauce. ទឹកយូស៊ីដា2ស្លាបព្រាកាហ្វេ Put the lid on. This will keep the meat tender and moist while steaming in low heat. បិទគ្របឲ្យជិតបន្ថយភ្លើងទៅកម្ដៅទៀតធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យសាច់ផុយទន់ល្អ 8 minutes later, 8នាទីក្រោយមក toss again. Add the final ingredients. ជ្រាវទៀតហើយថែមគ្រឿងក្រៅចុងក្រោយ Add 1 tablespoon of chicken soup base with no MSG. ដាក់ស៊ុបមាន់1ស្លាបព្រាបាយអត់មានប៊ីចេងទេ Add a half teaspoon of sugar. ដាក់ស្ករសកន្លះស្លាបកាហ្វេ Toss again for 1 minute. ជ្រាវ1នាទី Turn off the flame. បិទភ្លើង
cook time is 24 minutes. ការចម្អិនចំណាយពេលវេលា24នាទី Stir-fried ginger with chicken is now ready. When you are hungry, you can make it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. សាច់មាន់ឆាខ្ញីរួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត